Di IT and Fancy Cat Show. Sorry about that, my brother. You see, that's the life of a pastor. We are very busy. We are very busy. Yes, so go ahead now. Tell me, how may I help you now, please? Pastor, yuh know a yuh mi a link fi likkle forgiveness a mi sins. F you too. Yes. So, right away. That's wonderful. That's wonderful. And let us pray at this time. Very good. Oh, Lord, do not forsake us, as this young man have come to seek for you. I pray for him that his heart will be at the place that you can dwell in it. I pray that you will not forsake him and be not far from him. Here is a young man, and with the knowledge that I have, Lord, I predict that he is a scammer by profession. And as he come, you know, in the church, Lord, we are fixing it. Yo, mi tell yuh seh nuh bother wid dat big suitcase deh. Yo, yuh nuh haffi worry yuhself. Dem people have nuff things. Hey, hey, yuh sure bout dis? A nuff tek a run in pon di pastor and a get nothing, yuh know. Yo, cause dem a idiot, we a pro. Feel di thing. Yeah, alright, deal dis. Bow your head, please. Bow, please. Good. I pray that you will lead him to come and to contribute, oh Lord, substantially to the ministry. You know, when it rain, Lord, we have to shift in our seat because the roof is leaking. Mi a tell yuh seh we don't even have nothing. Dem people nuh deal wid violence, man. Wah yuh a worry bout? So look how yuh mek di thing drop. And drive the nice vehicle and park it. So I pray that you will send him, lead him to the ATM, lead him to the ATM, that he will come and contribute to us. I pray that he will even come and drive the nice vehicle. Yeah, yeah, drop everything. Yo! And I pray that How yuh seh nuh like church people, and yuh fly di gate like how Moses part di Red Sea. Yo, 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 yuh skill. Go, go. Lead him to the ATM. Lead him to the ATM, that he will come and contribute to us. I pray that he will even come and drive the nice vehicle and park it in the church yard to pretty it up. As he come, he look like somebody that have money somewhere. I pray you touch him, that whatever he's going to hand over, Lord, he will hand over his cash, his credit card, in every way. I pray that you not forsake him and you be near him as he come to give to you his life. Amen. Amen. Touch him. And amen. Say after me, young man. Oh Lord. Oh Lord. Do not forsake me. Do not forsake me. Be not far from me. Be not far from me. One more time, oh Lord. One more time, oh Lord. One more time. One more time. Oh Lord. Oh Lord. Do not forsake me. Do not forsake me. And be not far from me. And be not far from me. Amen. Amen. Lovely. Yes, yes. But, Pastor, yuh know I want change over mi life. Change over. Yes, it's fine. That's very good. That's very nice. Mi a give in everything to yuh, Pastor. Yes, everything. I want yuh keep dis safe, yuh know, Pastor. Yes, I will do exactly what you say. I am going to just, as you said, I should take care of it and keep it safe. I'm going to just go ahead and put them up safely for you, right? You don't need to worry about it. Everything will be fine. Yes, yes, that's all right, man. That's all right. I will take care of it. That's all right. That's all right. Good, good, good. I put them up for you safely. You hear? Good. My God. Yo, find a Yeah, yeah, yeah. Yeah, hold on, that. Pearl. Hold on. Yeah, mi seh hold on, mi nuh phone. A idiot phone dat, $2. Yeah, yeah. I must say idiot. Yeah, yeah. No, idiot. Oh Lord, do not forsake me. Be not far from me. Say it again. Oh Lord, do not forsake me. Be not far from me. Say it again. Oh Lord, do not forsake me. Be not far from me. The IT and Fancy Cat Show.